Siyavusela phinde siyakhulekela sihlahla semnyazwane lesingahlala nyelo mhla sahlala nyelo sobhamuka amehlo netinyawo. Umvilo omdala ongasahanjwa athi inkomo mhlazana hamba athi noma kobhamuka inyawo nemehlo. Ngifulathela zimbheke basela bakhafula abazondayo banabethu abathandayo ngiqembe sicela besimile phezulu emagcina amathelezane madoda khona khona inkomo zikababa jangadula amankonyane. Siyakhulekela. Kulomfana lomncane othathe umlingo wenta wajika waba impumelelo impilo yabantu ijike bempumelelo ngenxa ye-magic. Ngivusela nje ekuseni mina bekunene ngithi anginichazele kahle ukuthi yini kwethwala. Yini kwethwala? Kwethwala bantu bayakwesaba ngoba kwathiwa na uthwala usuke ubulela umuntu, cha akuhambelani lapho konke. Khona nje kutholela kuba nenhlanhla, hayi ukuthi ubulele umuntu na noma wentele. Dokotela ke into leto la ekhaya uyadenda, kunetigubhu la ekhaya, sigubhu lesitawulanza imali lesigadza umndeni, lesisukumisa ibhizinisi ihambe isebenze. Nasemsebenzini wabo uqoshiwe uyabuyela na ude kudokotela. Ngabe boqabene nentombi yakho noma ke indoda yakho, uyabuyela kakho, uyabuya uyihlale nawe. Kuningi nje lesikwendako la ekhathe ekhaya. Kunembita ke lekhona lengikhiphile kulamalanga lapho khona ngihlanganise khona izinto letiningi. Le mbita le isetotholakala etitolo, itotholakala eSwazileni, itholakala eSouth Africa, itholakala naseMozambique. Le mbita lena ke iye ngekushiyana kwayo. Ikhona le ngu-250 lencane, lena tindlu letincane, khona lena lengu-1500 lenkulu, khona lengu-500, khona lengu-1500, khona lengu-2.5, kukhona lengu-3.5, kukhona lengu-5000, kukhona lengu-10500. Le mbida lengu-10500 uma uke wathola yona, kude nje lokucabanga kukwehlule lokucabanga kukwenda. Udokotela ke lonivusela konene bekunene emcembele sicela ba inombolo yami ithi 76 18 30 35, 76 18 30 35. Ngiyacela ukuthi na ungenela ku YouTube wabukela bese soya subscribe, ushane notification bell ukuze utohlala uthola izinto letipostiwe onke malanga letipostiwe ngudokotela. Ungashare ke to Facebook, to Instagram, to Twitter, ushonele ukuthi abantu bambone udokotela ukuze izinto tabo tobahambela kahle. Nawe la ukhona khona ngiyakhulekela manje, ngikhulekela ngiphakamisa isandla ngithi engathi konke kungahambela kahle. Uyathi nakwendekile wathi ulele ebusuku waphupha dokotela cembele sicala wamphupha akhuluma nawe. Ungalendi liphutha vela kudokotela. Sito lakho liphethwe ngimi. Kwendeka nje wathi ulele wangiphupha, ungalendi liphutha vela kucembele sicalapha.